Utama GGS. Aliando. Wah, gila, bukan main dah rolanya beda sampai tujuh lapis dan metalan itu. Waduh, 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 waduh. Jadi ini abang rame-rame rombongan besan nih, Bang. Betul, Bang. Jadi begini aja, Bang, ambil petasan jangan sampai aki-aki bawa buntelan. Ini kalau kata abang rombongan besan daripada sampai biarin bang yang di belakang perutnya duit. Nih. Waduh. Waduh. Bang, Bik, terima kasih, Bang, atas sambutan dan kehormatan ini, Bang. Sama-sama, Bang. Cuma nih mau bilang begini, Bang. Kalau aki-aki bawa buntelan, Bang, buat saya seperti. Waduh. Kalau abang beli kopi dari buntelan, kagak usah, Bang. Lah apa? Kita ngerepotin. Ya elah, bisa aja, Bang, kalau kata dia ngerepotin. Lain kalau kata abang tadi kue basah abang semprotin. Betul. Dua kecapi dibagi tiga. Kalau kata abang bikin kopi takut ngerepotin. Betul. Tadi bang, tanya sama dia nih, kopinya kagak. Boleh. Lah warungnya pada nutup, Bang, nyambut besan tadi. Aduh. Baik, Bang, kalau begitu, Bang. Kalau mau kecapi dibagi tiga, Bang, buat lima itu murid. Waduh, cakep. Kalau abang bikin kopi kopi kagak, ngapa abang nawarin? Ya elah, namanya dia marah-marah aja, Bang. Bang, lagi namanya orang pagi-pagi begini kan paling enak basa-basi, Bang. Kalau kata engkong saya, Bang, tiong siput main di jemuran. Biar kata muka kusut yang penting ada hiburan. Lah iya, abang baru ditawar udah marah-marah aja. Jangan kayak orang kampung saya, Bang, orang kampung sono loh. Nggak ada hiburan nih. Melongo, melongo, mangu. Lah gila. Lah iya. Waduh, kan bahaya. Iya. Bang, kira-kira nih saya mau nanya lagi nih sama abang, boleh apa kagak? Boleh, Bang. Lah iya, saya mau nanya bahasa Inggris, emang sekolah saya kagak lulus-lulus, Bang. Boleh. Lah iya, saya mau nanya pakai bahasa Arab nih. Semalam saya ingat, tadi pagi saya udah lupa. Boleh. Lah iya, saya mau nanya pakai bahasa pantun lagi aja nih, Bang. Silakan, Ibarat Bang. kata begini, Bang, buah durian berduri-duri kedondong muda seger rasanya. Ini abang udah terlanjur datang kemarin nih, saya pengen tahu maksud sama tujuannya. Oh, jadi abang pengen tahu maksudnya. Lah pengen, Bang. Heeh. Bang, kalau abang pengen tahu nih, Bang, yang kasih tahu, Bang. Heeh. Bang, dari tanah abang ke taman ini, di tahun ini abang kenaikan. Heeh. Kalau abang pengen tahu maksudnya naik kemarin, Bang, cuma satu. Mau ngapain? Nanti bang lagi mau duduk di pelaminan. Waduh. Jadi abang rame-rame mau nganterin Bang Wisnu mau duduk di pelaminan. Ah, betul. Lah iya, Bang, saya mah kenal banget sama Bang Wisnu, Bang. Lah dia kalau malam minggu ngelancong ke daerah sini, Bang. Lah iya, naik motor gede, duduk diri-diri, Bang. Lah ini udah rame-rame aja nih. Waduh, juragan bagaimana nih? Udah nyampe? Boleh masuk ini, Bang? Ah, Boleh. Waduh, boleh masuk. Eh, Bang, kalau urusan masuk ke masuk sih gampang, Bang. Cuma tadi saya nanya juragan saya, ibarat kata begini, Bang. Apa? Hati-hati main jarum tangan ketusuk, burung nuri aja patah sayapnya. Kalau emang Bang Wisnu ini pengen duduk, pengen masuk, turutin dulu, Bang, syarat-syaratnya. Oh, jadi kudu ada syarat, Bang. Lah ada, Bang, kredit motor aja ada syaratnya. Wah, gila. Baik, Bang, kalau begitu, Bang, kalau burung duri patah sayapnya, saya yang mana yang ngobatin, Bang? Waduh. Kalau bensin abang minta syaratnya, syaratnya mana kudu saya turutin? Oh, jadi abang pengen tahu syaratnya apa? Bang. Kasih tahu, Bang. Jadi gue yang kasih tahu, Bang. Kasih tahu. Hei Bang, Ya. dengar ini, Bang, syarat yang pertama, Bang. Apaan tuh? Hei Bang, lewat jalan baru, baru di aspal, jalan yang bagus, kudu hati-hati. Syaratnya baca Al-Quran dan dihafal 30 juz berikut arti. Itu syaratnya. Bang. Bagaimana Bang Wisnu? Sanggup. 30 juz? Waduh, sanggup ya. Lah iya, cuman Romana kalau Bang Wisnu sih sanggup, Bang. Ini kita yang dengerin pada pingsan, Romana. Lah 30 juz sama arti. Iya, ya, saya paham kalau begitu. Jadi bukan itu, Bang. Waduh, bukan itu, Bang, syaratnya. Apa tuh? Ibarat kata syaratnya begini nih, Bang. Apa? Nih, kalau abang ke Cilegon jangan lupa beli genteng sirat, Bang. Kalau emang abang pengen jalan syarat, kalian dulu, Bang, ayo punya palang pintu. Oh, jadi ada palang pintu ini, Bang. Lah ada, Bang. Baik, Bang, kalau begitu, Bang, kalau berburu di atas batu bulu karat dari Ciawi, kalau abang punya palang pintu dari bawah, kalau Jawara dari Betawi. Mana dia Jawara dari Betawi? Gitu. Wah, ini di Jawara dari Betawi. Terus. Wah, lah bener dah. Set, Ayo. set. Nih, ya. Wah, Tuh. Weh, mau kan tuh. Ah. Tuh. Jurus nyendok nasi. Oh, ya. Wah. Tuh. Ha. Tuh. Ah. Oh, oh. Tuh. Terus, tuh, ya. Tuh. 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 Jadi lihatin tuh. Oh. Nah, tuh. Ya, tuh. Nah, tuh. Nah, tuh, ini. Nah, ambil gue, ambil. Ya, tuh, Bang. Wah, elah. Mana, juara, Bang? Jadi ini Jawara dari Betawi, Bang. Iya, Bang. Tenang aja, Bang, nih saya punya lawannya nih. Nih, dia nih. Mana, Ya. tuh, Bang. Ya elah dia lagi. Bang. Bang. Apa ya? Tinggal anak, kanan kawi. Badan bata. Amin. Ambil. Iya. Berkempuna. Kamu anak kawi. Aku belum minta ngaji dan naik pukul. Pukul bukan bakul. Ya Allah. Tolong lagi. Lihat nih, lawannya nih. Ayo, gue pengen tahu. Tuh, Oh, iya. Wah. Sret. Oh, iya. Wah. Oh. Udah, jangan banyak ternyata. Udah. Udah, Bang. Itu gak ada kembangnya, Bang, belum buahnya. Buahnya? Lah iya nih buahnya nih. Mana? Wah, elah. Ada lawannya dia. Kalau lu Bang, nih yang lawannya sih ini. Ini yang mau tanya. Lu kirain gua lagi mau ini bisa udah kembalinya. Waduh. Lah ini jadi jawara, Bang. Ini jawara. Lah jawara kurus amat. Ah, salah tahu, Bang. Kalau gua sering naksir, banyak ranting di pinggir jalan. Waduh. Biar kata kurus banyak yang naksir. Tinggi itu udah kenalan. Oh, coba itu, Bang. Ting, Bang, asal abang tahu nih, Bang. Umbul-umbul warnanya biru. Yang masang orang Pondok Aren. Nih Bang Wisnu gak bisa masuk buru-buru. Ngalahin dulu jawara saya paling keren. Iya. Ayo, ayo. Lah iya. Lah iya Bang. Waduh. Lah, kalau lu takut dengan udah kagak. Udah kagak. Sawan. Lawan. Lah jawara sawan. Ayo, ayo. Eh, Bang. Jadi lo belum tahu, Bang, jawara yang di sini, Bang. Iya. Kalau belum tahu gua kenalin, Bang. Apa? Hei, Bang. Kalau tahu dalamnya rawa pasti tahu kalau Semarang. Kalau pengen tahu namanya jawara, lu lihat gua punya mainan. Coba Bang wujudin mainan lu, Bang. Lihatin. Tuh. Mari kita lihat. Set. Tuh. Tuh. Waduh. Gua ambil. Gua ambil lagi. Mana pergi? Oh, mana sih lu? Ke sono. Ini musuhnya di sini. Ya bener, Bang. Ya. Iya. Orang Betawi selangkah dua langkah kudu punya mainan. Betul. Dia lupa. Kata tanah ditanemin sawi, badan basah harus dicampur. Oh. Kagak sempurna. Sempurna. Aku orang Betawi kalau belum bisa ngaji sama main pukul, Bang. Tuh, wujudin mainan lu. Ayo gua liatin mainan lu. Iya, udah wujudin. Ayo. Lah, ya, unik amat lu. Udah, udah. Jangan banyak-banyak. Udah. Lu berani lawan dia? Berani, Bang. Lalu kalau berani lawan dia tanggal 23 lu ikut gua. Ngapain? Lah bayar listrik. Banyak aja listrik dibayar orang. Biarin putusin. Udah, ayo. Hei, Bang. Gua ada pantun buat lo, Bang. Iya, udah. Buruan, Bang, buruan ya. Bang, Apa? ada pantun. Bagus banget. Oh, jadi Hei, Bang, pergi kondangan lewat jembatan dari rumah ke kampung seberang. Cakep. Tangan gua udah kerasa kesemutan, udah lama kagak mukul orang. Bukan pukulan beduk. Tangannya. Hitam boy, bisa hitam di tangan. Ya, Ke empang membawa pancing. cakep. Lu udah tua jangan banyak tingkah. Kenapa? Lu pulang minum obat cacing. Lu songong banget. Pulang. Hei, Bang, gua balas pantun lu, Bang. Terus, Bang. Berani. Gila dia, aku lucu lihat ya. Hei, Bang, binatang keong disangka bekicot terpada banyak dibungkus dalam kain. Lu kalau ngomong jangan banyak bacot, sekarang juga kita mulai. Udah mulai. Tiin. Hari-hari warnanya hitam, Bang. Ya. Mari kita buktiin. Buset. Selfie lagi. Tuh, ini kalau udah berantem jadi pisahin, Bang. Biasanya kalau lapar berhenti diri dia. Itu bang, ya itu mah bang namanya makan ketoprak di pasar Ester. Habis makan main tanjidor. Lah sekali keprak udah keteter. Jangan-jangan punyanya kondor. Asal abang tahu bang. Ya. Musik tanjidor dari Jakarta. Suaranya mengalun, terdengarnya enak. Dia kata kondor, bininya cinta. Waduh. Buktinya bang. Kenapa? 5 tahun, 5 kali beranak. Anak kucing kali ini makan beranak bang. Ayo bang, lawan. Tuh. Habisin lu, habisin lu, habisin lu, habisin lu, habisin lu. Jawara yang surupan. Lalu orang utang-utang di sini bayarnya gedean mau kemari aja lu. Habisin. Ayo, udah. Buruan. Ayo. Ini gua pakai wah. Nih. Bet, awas pokoknya. Awas. Ya, jelek aja. Habisin. Lu ayo bercanda mulu. Aku janjian. Ayo, lu lawan dah. Nyari. Muter kayak gangsing. Mik, mik mati mik. Bet, waduh. Wah, gua habisin. Eh, lu bilangin awas pelan-pelan. Gimana dengan urusannya lu? Semua udah gua kasih sari rapat, sari wangi, sari murni, masih kalah juga. Tenang-tenang aja bang, jangan rasanya di belakang masih ada 3 karung loh. Rojo lele, mau dimasak ntar. Waduh, lu berani-beraninya lu jatuhin dia lu. Ya, lu berani deh. Lawan dia. Berani lu sama gua. Berani banget lu sama gua. Iya lah kan. Abang lu, abang lu, abang lu. Lu kan berdua adik kakak lu. Ya lu. Tambahin 2.000, Bang. 2.000 tambahin. Udah, lu enggak usah. Eh bang, apa? Nih, lu dengerin bang pantun gua bang. Ya, aku dengerin. Beli ninjo 3.000. Cakep. Belinya di pasar Menteng. Bang. Nih bang, lu lihat jawara gua. Punya ilmu. Bisa terbang sampai atas genteng. Lu nggak tahu siapa dia? Lu dengerin nih. Naik perahu di banjir kanal. Lama-lama perahunya miring. Lu nggak tahu dia jawara terkenal. Tapi kalau di rumah tukang cuci piring. Itu juga bang. Lah kan kita biasanya ada catering. Bang, jadi ini jawara lu bang. Lah ya jawara Jangan ngalang-ngalangin Tuan Haji Mudi Mas. Lah ya emang apa? Kuru banget. Lah kuru enak aja lu. Asal lu tahu. Ini kuru-kuru begini 33 hari baru turun dari Gunung Merapi. Ngapain, Bang? Lah camping kesasar. Tadi pagi baru pulang dia. Waduh. Jadi nih Bang Wisnu mau masuk nih. Mau pengen masuk bang. Gua jadi mau masuk lantaran lu juga. Gua yang Wah, pokoknya nggak bisa masuk kalau dia duduk bangkunya gua tebang. Buset. Lah iya. Pokoknya bangku. Lah iya, gua tebang bangkunya. Duduk di karpet, karpetnya gua gulung. Pokoknya pulang lagi. Lu lawan. Ya, lawan, lawan. Bang, beli sendal buatan Jepang. Modelnya menarik, banyak yang berebut. Kalau soal menutup itu gampang. Yang listrik aja bisa lu cabut. Dosen bang, bisa gua dulu kuat. Bang, baju hitam, celana hitam. Belinya di pasar Kramat Jati. Lu jago berantem, gua jago berantem. Gimana? Ayo kita berantem sebelum ada yang mati. Pulang yuk. Pulang, pulang, pulang yuk. Lah mau mati dia. Masih kita tontonin. Kata kata lu. Bang, bukan apa-apa lu udah ngajakin berantem aja, Bang. Bang, sekarang gini aja, Bang. Gua dengerin. Ulat sawe, ulat muda, nyusuri jalannya di tanah yang licin. Lu kudu hati-hati kalau gua udah bertindak. Jangan sampai nasib prasmanan. Bakal gua habisin. Masih banyak yang mau makan ntar. Ayo udah, lu lawan dah. Bang, sekarang gini aja, Bang. Pelitnya sumbunya hitam dipakai buat benderang. Lu jago berantem, gua jago berantem. Ayo dah kita lihat siapa yang menang. Nih, lihat nih. Nih tadi boleh kalah. Nah ini dia nih. Bang Wisnu mau pulang lagi aja udah. Main song-song aja. Tampol. Sama orang tua. Ya kalau duit cepet banget itu. Ayo terus. Ayo. Covid matanya hijau. Dua, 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 nih, dua, nih, dua, sok, ayo. Lu kok berani sama dikit? Oh, masih belum ada juga bang. Oh, Dua, cak, cak, dua, dua, sak, dua, sak. Lu begat ntar gua. Kapan lagi bang, mukul abang sendiri. Ayo terus. Ayo terus. Nah, lu. Ngap bang. Iya. Ya, gila. Lu kalau nggak nih pakai dah. Nih. Bang. Ya. Eh bang, lu kenalin. Bang, kenalin nih golok gua, bang. Asalnya dari Cibatu. Biasanya tiap hari Sabtu. Lu jangan mikir dari gua ngegerunduk. Lu jangan mikir lagi gua ngegerunduk. Ngarang gua cincang, hati lu tinggal satu. Bang, bang, biar kata lo pakai golok. Celaka gua nggak bakal lari. Lah emang apa lu nggak lari? Bang, banyak orang di belakang. Sampai bang. Bagaimana mau lari? Kalangin sama ibu-ibu tuh. Ayo lu lawan. Minggiran. Minggiran, minggiran. Dua, dua. Jawara lu nih bang nih. Udah kepake oh di mana-mana. Gua kagak niat. Gua ini kagak niat. Gua kagak niat kali. Dua, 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 dua. Nih, gua ambil. Waduh. Kemarin gua lupa ambil lu. Lah, aku mau di situ, Bang. Baru golok atau ambil tuh. Bang, ini baru golok bang. Bentar lagi bini lo gua ambil. Ini nih. Bang, kalau berantem jangan bobo bini, Bang. Kenapa emang? Lah pacar aja gua kagak. Sosok lagi nih. Dua, dua, sep, dua, sep, kilo. Tuh. Balik. Udah Pak Wisnu pulang lagi ya. Lah goloknya ini udah ambil. Berarti ini dah. Pokoknya gede amat bang. Ayo. Bro, mana dendam buat lo emang lo. Emang bang, gua juga dendam lo mana lo. Gulali gula Jawa, mie tek-tek ayam penyet. Gua beli pengen ketawa liat muka lo kayak ketek penyet. Eh, gua dari tadi apa dulu? Dua, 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 dua. Habis tuh. Dua. Rasain aja. Eh bang, Eh, ngapa? eh bang, masuk kuping. Tuh bang, gimana bang? Iya dah, bener-bener Bang Wisnu dah. Bawa jawara top top ini. Mas jawara saya dua-duanya dikalahin bang ini. Waduh, saya jadi bingung ini. Bang, sekarang begini aja bang. Ah. Bang, jangan digendong pakai kain, kainnya bolong ke belakang. Cakep. Bang, abang udah ya kalah. Apa boleh tuan raja boleh masuk. Waduh bang, emang tadi saya udah lihat bang jawara saya kalah dua-duanya ini bang. Bang Wisnu emang top top nih besok jawara saya dua-duanya saya kirim ke Banten bang. Ngapain bang? Dagang kali maya. Iya. Waduh tadi emang kalau begini emang jawara udah dirubuhin bang. Umur Pok Permaisuri tadi di belakang.